יעצט האלט מען דף קוף בית עמוד א', עמוד בית אינגאנצן אונטן, מנשה שנשו ק. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכריה עליו השלום, למען די חודש לכספנצה, רבי נחום ברויער לכבוד התורה ולומדיה. so, מ'גייט רעדן וועגן מנשה. מנשה איז געווען די לעצטע פון די דריי קעניגן וואס די משנה האט דערמאנט, שאין להם חלק לעולם הבא. קוף בית עמוד בית אינגאנצן אונטן. פארוואס האט ער געהייסן מנשה? שנשו ק האט פארגעסן פון די אייבערשטער. דבר אחר, א אנדערע פשט, אזוי ווי עס שטייט ביי מנשה בן משה, כי נשני אלקים את כל מכל עמלי. מנשה בן יוסף, I'm sorry. Yes, דבר אחר, א אנדערע פשט, sorry about that. מנשה שהנשיא את ישראל לאביהם שבשמים, ער האט געמאכט די אידן פארגעסן פון די אייבערשטער רחמנא לצלן. now מנלן דלא אתי לעלמא דאתי, וויאזוי ווייסט מען ער גייט נישט זוכה זיין צו קומען אויף יענע וועלט? דכתיב ווייל שטייט אין פסוק בן שתים עשרה שנה, 12 יאר, מנשה בן מלכי איז א אלט געווען ווען ער איז געווארן קעניג, וחמישים וחמש שנה מלך בירושלים, ער איז געווען קעניג פאר 55 יאר, ויעש אשרה, ער האט געמאכט א בוים וואס מ'דינט עבודה זרה כאשר עשה אחאב מלך ישראל, היות די פסוק גלייכט צו מנשה צו אחאב, מה אחאב אין לו חלק לעולם הבא, אף מנשה אין לו חלק לעולם הבא, so ביידע האבן נישט געהאט קיין חלק אין עולם הבא. רבי יהודה אומר, מנשה יש לו חלק לעולם הבא, זיי האבן יא א חלק, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק, ויתפלל אליו, ער האט געדאווענט צום אייבערשטן, ויעתר לו וכו', און די אייבערשטער האט אויסגעהערט זיינע תפילות, אויב די אייבערשטער האט אויסגעהערט זיינע תפילות, מסתמא האט די אייבערשטער אים מוחל געווען און מסתמא וועט ער האבן עולם הבא. אמר רבי יוחנן, ביידע שיטות איז שניהם מקרא אחד דרשו, ביידע האבן געדרשנט די זעלבע פסוק, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק, ונתתם לזעוה, כ'וועל געבן כלל ישראל לזעוה, צו א ציטעריי, ס'וועט זיין א מין פחד, לכל מנחות הארץ בגלל מנשה בן חזקיהו, וועגן די עבירה פון מנשה בן חזקיהו על אשר עשה בירושלים וואס ער האט געטון אין ירושלים. so מר סבר רבי יהודה האט געהאלטן בגלל מנשה שעשו תשובה, מנשה האט געטון תשובה, ואינהו לא עבוד תשובה, זיי האבן נישט געטון קיין תשובה, ממילא גייט מען האבן טענות אויף זיי, האסט געהאט פון וועמען זיך צו לערנען, האסט געזען אז תשובה העלפט אפילו אויף אזא שווערע מצב, אויב אזוי האסט נישט תשובה געטון, אויב אזוי you're doomed, אבער זעט מען אבער מנשה האט יא געטון תשובה and it was accepted. און מר סבר תנא קמא האט געהאלטן, קג עמוד א', בגלל מנשה דלא עבד תשובה, ווייל מנשה האט נישט געטון תשובה און האט נאכגעשלעפט אלע אנשי יהודה מיט אים צו זינדיגען, אבער נישט אז ער האט תשובה געטון, דו האסט נישט קיין ראיה אז ער האט תשובה געטון. אמר רבי יוחנן, כל האומר מנשה אין לו חלק לעולם הבא, יעדער וואס זאגט אז מנשה האט נישט קיין חלק אין עולם הבא, זאל וויסן האט א גרויסע אחריות, ווייל מרפה ידיהן של בעלי תשובה, מענטשן גייען טראכטן, בעל תשובה, מענטשן וואס דארפן תשובה טון גייען טראכטן, אז קוק, מנשה האט תשובה געטון אזוי לאנג, מ'וועט זען באלד ווי לאנג, און מיט דעם אלעם האט עס נישט געהאלפן, ער האט נאך אלץ נישט קיין חלק אין עולם הבא, אויב אזוי it's just a waste, why even bother, מ'גייט נישט accept ן anyway. ותנא תנא קמיה דרבי יוחנן, דער בעל הברייתות, דער וואס פלעגט נאכזאגן ברייתות האט געזאגט אין front פון רבי יוחנן, מנשה עשה תשובה שלושים ושלש שנים, די לעצטע 33 יאר פון זיין לעבן האט ער אריין געאקערט אין תשובה, דכתיב ווייל עס שטייט אין פסוק בן שתים עשרה שנה מנשה במלכו, ער איז געווען 12 יאר אלט ווען ער איז געווארן קעניג, וחמישים וחמש שנה מלך בירושלים איז געווען קעניג פאר 55 יאר, ויעש אשרה כאשר עשה אחאב מלך ישראל. so די פסוק גלייכט צו די עבירות פון מנשה, די equal זמן צו די עבירות וואס אחאב האט געזינדיגט ווען ער איז געווען קעניג. now כמה מלך אחאב, ווי לאנג איז אחאב געווען קעניג אין דארטן ווען ער האט געזינדיגט? עשרים ותרתין שנים 22 יאר. now מנשה כמה מלך האבן געשמועסט חמישים וחמש, 55 יאר. so deduct פון די 55, דל מינייהו עשרים ותרתין 22 וואס ער האט געזינדיגט אזוי ווי אחאב, פשט לי תלתין ותלת איז איבערגעבליבן 33 וואס ער האט נישט געזינדיגט נאר האט תשובה געטון, און ממילא זעהן מיר אז תשובה, ווי לאנג ער האט עוסק געווען אין תשובה. רבי סטעפאנסקי האט געזאגט אז עטליכע מענטשן וואס ער קען וואס זענען נעבעך געווארן נישט פרום, און אלע האבן געזאגט די זעלבע ניגון, אה איך קען נישט תשובה טון, איך האב געטון אזעלכע גרויסע עבירות, so forget it, עס גייט anyway נישט העלפן, אויב אזוי וואס האב איך תשובה צו טון? אבער מען זעט דאס איז נישט ריכטיג, תשובה העלפט אפילו אויף אלעס, און מ'האט שוין נאכגעזאגט פון די אפטער רב, האומר אחטא ואשוב, אחטא ואשוב, אין מספיקין בידו לעשות תשובה, אז ער האט געזאגט האומר אחטא, כ'וועל זינדיגען, ואשוב אחטא, כ'וועל נאכאמאל זינדיגען, ואשוב עוד, כ'וועל נישט תשובה טון, אפילו אזא מענטש, מספיקין בידו לעשות תשובה, אבער אמאל קומט אן די יצר הרע, ער מיינט עס ערנסט, ער מיינט דיין benefit, ס'פאסט נישט פאר דיר צו טון תשובה, האסט געזינדיגט אזעלכע הארבע עבירות, it's not acceptable, אזוי ווי ר' מאיר פרעמישלאנער האט געזאגט וואס הייסט סתם מלפנינו ומאחרינו, so די מאחרינו מיינט נאכדעם וואס די מענטש האט געטון די מצוה לייגט אריין א מחשבה פון גאות אז די די האסט טאקע געטון א גוטע מצוה און ער נעמט אוועק די גאנצע שכר וואס קומט זיך אים ווייל די עבירה פון גאות, אבער פארדעם זאגט אים דו גייסט טון א מצוה? וואס מלפנינו? דו גייסט טון א מצוה? דו גרויסע בעל עבירה דו גייסט דאס דאס גייסט טון? עס פאסט נישט, און ממילא שטופט אים אוועק פון טון די עבירות. תפארת שלמה, ס'איז נעכטן געווען די יארצייט, זאגט אין פרשת פקודי, אז אונז האבן זאגט אונז האבן היינט געזאגט אין הלל, סביני גם סביני בשם השם כי עמילם. די מענטשן וואס נעמען מיך ארום, מיט די אייבערשטנ'ס הילף וועל איך זיי פארשניידן. האט ער געזאגט אז די כי אמילם מיינט איך גיי זיי קומען דערמאנען זיינע עבירות, אבער זיי לייגן צו בשם השם, זיי מיינען די אייבערשטער'ס וועג, זיי מיינען נישט דיר וויי צו טון, נאר זיי מיינען פשוט ס'פאסט נישט פאר'ן באשעפער א מענטש ווי דיר וואס האט געטון אזויפיל עבירות, סבינו גם סבינו בשם השם, so לייגט די comma נאך די שם השם, זיי מיינען אינגאנצן די אייבערשטער'ס וועגן, אבער מיט דעם אלעם כי אמילם, ס'נישטא אזא זאך וואס תשובה זאל נישט העלפן, everything helps. תשובה העלפט פאר אלעס, אזוי ווי שטייט אין ספרים הקדושים, סור מרע ועשה טוב, איז נישט צוויי separate זאכן, נאר סור מרע, ווי אזוי גייסטו אוועקגיין פון די שלעכטס? דורך ועשה טוב. טראכט נישט יעצט פון די עבירה וואס דו האסט געטון, קודם הייב אן טון עשה טוב, זיי busy מיט די גוטס, נאכדעם eventually עסט נאך צוקומען, עסט נאך תשובה טון, עסט נאך מסדר זיין די אלטע חשבונות. אמר רבי יוחנן משום רבי שמעון בן יוחאי, מאי דכתיב, וואס איז פשט אין פסוק ביי די תפילה פון מנשה, וישמע אליו ויחסר לו, so די פסוק, די לשון הפסוק די כתיב איז ויחסר, אבער לכאורה ויעש, די קרי איז טאקע ויעש, אבער לכאורה ויעשה לו מיבעי ליה, ס'וואלט געדארפט שטיין א לשון פון תפילה, די ווארט וואס איז מער common פאר א לשון פון תפילה. נאר וואס דען מלמד שעשה לו הקדוש ברוך הוא כמין מחתרת ברקיע, די אייבערשטער האט געמאכט basically פאר אים א underground tunnel די מחתרת דארטן אין הימל כדי לקבלו בתשובה, אז מ'זאל אים accept ן בתשובה שטילערהייט אן די מלאכים זאלן הערן מפני מידת הדין, זיי האבן געשטערט אז מ'זאל אים נישט accept ן, האט די אייבערשטער געמאכט א underground tunnel אז זיי זאלן shouldn't get involved. ואמר רבי יוחנן משום רבי שמעון בן יוחאי, מאי דכתיב וואס איז פשט אין פסוק אין ירמיה, בראשית ממלכת יהויקים בן יאשיהו, די אנהייב פון די קעניגרייך פון יהויקים די זון פון יאשיהו, וכתיב שטייט אויך אין פסוק א similar לשון בראשית ממלכת צדקיהו, און ביי די אלע אנדערע קעניגן שטייט נישט די לשון בראשית, און לכאורה איז געווען אנדערע קעניגן אויכעט, so וכי עד האידנא לא הוה מלכות נישט געווען קיין נייע קעניגן, so ס'וואלט געדארפט שטיין אזוי ווי שטייט ביי די אנדערע קעניגן די ערשטע יאר פון זיין קעניגרייך אזוי ווי ס'שטייט ביי אלע אנדערע, פארוואס ביי די צוויי שטייט א לשון בראשית? אלא נאר וואס דען איך וויל צוגלייכן די די צוויי קעניגרייכן, similar צו ששת ימי בראשית. ביקש הקדוש ברוך הוא להחזיר את העולם כולו לתוהו ובוהו, די אייבערשטער האט געוואלט צוריק לייגן די וועלט אזוי ווי עס איז געווען ביי אנהייב פון באשאפן די וועלט, והארץ היתה תוהו ובוהו, חרוב מאכן אינגאנצן, פארוואס בשביל יהויקים? אבער, נסתכל בדורו די אייבערשטער קוקט אויף די דור פון יהויקים וואס דאמאלס איז געווען א bunch פון צדיקים, ונתקררה דעתו די אייבערשטער האט זיך בארואיגט און he said okay איך גיי עס נישט חרוב מאכן. so יאשיהו מלך יהודה איז געווען א גרויסער צדיק, און אסאך פון די פאלק דעמאלס זענען אויך געווען גרויסע צדיקים. זיין זון יהויקים וואס איז געקומען נאך אים, ער איז געווען א חוטא און מחטיא, ער האט געברענגט עבודה זרה, ער איז נאכגעגאנגען די נביאי השקר, so ממילא ער איז טאקע נישט געווען ראוי, אבער זיין דור איז געווען א חשוב'ער דור. די similarly, ביקש הקדוש ברוך הוא להחזיר את העולם כולו לתוהו ובוהו, בשביל דורו של צדקיהו, ביי די דור פון צדקיהו איז שוין געווען זייער אסאך רשעים, אבער נסתכל בצדקיהו, די אייבערשטער קוקט אויף צדקיהו אליינס וואס ער איז געווען א צדיק, ונתקררה דעתו די אייבערשטער האט זיך בארואיגט האט נישט חרוב געמאכט די וועלט, so בימי צדקיהו זענען שוין רוב צדיקים פארטריבן געווארן צוזאמען מיט יהויכין, און די regular פאלק האט נישט געהיטן די תורה אזוי ווי ס'דארף צו זיין, אבער צדקיהו אליינס איז דאך געווען א צדיק און דאס האט בארואיגט די אייבערשטער ער זאל נישט מאכן די וועלט תוהו ובוהו. בצדקיהו נמי כתיב ביי צדקיהו שטייט אויכעט ויעש הרע בעיני ה', אויב אזוי וויאזוי קען זיין אז ער איז געווען א צדיק? זאגסט אז וועגן דעם האט מען נישט איבערגעדרייט די וועלט ווייל ער איז געווען א ערליכע איד, איך ווייס דאך די פסוק זאגט אז צדקיהו איז געווען ויעש הרע בעיני ה', זאגט די גמרא ס'מיינט נישט אז ער אליינס האט געטון עבירות, נאר שהיו בידו למחות, די מענטשן פון זיין דור האבן געטון עבירות, לא מיחו האט נישט מוחה געווען, און ממילא איז כאילו ער אליינס האט געזינדיגט, אבער ער אליינס בעצם איז געווען א צדיק. ואמר רבי יוחנן משום רבי שמעון בן יוחאי, מאי דכתיב, וואס איז פשט אין פסוק אין משלי, איש חכם נשפט את איש אויל ורגז ושחק ואין נחת. so על פי פשטות זאגט דער פסוק, ווען א חשוב'ער מענטש, א קלוגער מענטש, דינגט זיך און ער האט א וויכוח מיט א נאר, סיי אויב ער ווייזט אים א שמייכל, סיי טאמער ער ווייזט אים א angry face, it's not, ס'גייט נישט חל זיין, ס'גייט נישט כאפן, ווייל וואס ער טוט נאר, א נאר בלייבט א נאר, he's not gonna accept whatever he's saying. אבער דרש'נט מען די פסוק, אמר הקדוש ברוך הוא כעסתי על אחז, איך האב כועס געווען אויף אחז דער רשע דער קעניג פון יהודה, ונתתיו ביד מלכי דמשק, איך האב אים אריינגעלייגט אין די הענט פון דער קעניג פון דמשק פון סיריע, און כדי ער זאל תשובה טון, ער זאל נישט קוקן אויף זיינע מעשים, פארוואס איז דאס געקומען, און ער זאל חוזר בתשובה זיין. וואס האט ער געטון? פונקט פארקערט, זבח, ער האט געשחט'ן וקיטר, ער האט מקטיר געווען די אלהים צו זייערע אפגאטער. שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק, ויזבח לאלהי דמשק המכים בו, ער האט געשחט'ן קרבנות צו די מענטשן וואס האבן אים געשלאגן, צו די געטשקע פון די פון די Syrians, ויאמר כי אלהי מלכי ארם הם העזרים אותם, obviously א קוק די געטשקע העלפט זיי, זיי האבן מיך מצליח געווען מנצח צו זיין, מסתמא העלפט זיי זייער געטשקע, להם אזבח ויעזרוני, איך וועל שעכטן אויכעט צו זיי, און זייער געטשקע וועט מיך העלפן, והם היו לו להכשילו ולכל ישראל, דאס האט מכשיל געווען אים מיט די rest פון כלל ישראל. נאר מצד שני, שחקתי, איך האב געשמייכלט עם אמציה, די אייבערשטער האט מיר געוויזן א שטארקע כח. ונתתי מלכי אדום בידו, דער אייבערשטער האט אריינגעלייגט די שונאים אין זיינע הענט, ער האט געהאט א געוואלדיגע הצלחה, הביא אלהיהם וישתחוו להם, האט ער געברענגט זייער געטשקעס צו יהודה און ער האט זיך געבוקט דארטן פאר זיי, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק ויהי אחרי בוא אמציהו מהכות את האדומים, נאכדעם וואס אמציהו האט געהארגעט דארטן די אדומים, ויבא את אלהי בני שעיר ויעמידם לו לאלהים, ער האט זיי אוועקגעשטעלט פאר א געטשקע, ולפניהם ישתחוה, ער האט זיך געבוקט פאר זיי, ולהם יקטר, פאר זיי האט ער מקטיר געווען קרבנות. so דרש'נט מען אזוי די פסוק אין משלי, איש חכם, ווער איז דער איש חכם? דאס מיינט דער אייבערשטער כביכול, דער אייבערשטער ווערט אנגערופן השם איש מלחמה, נשפט את איש אויל, אזוי ווי אחז און אמציהו, ורגז, ער האט זיך אויפגערעגט אויף אחז דער רשע, ווייל ער האט פארלוירן די מלחמה אין דמשק, ושחק, און ער האט געשמייכלט, ער האט געטון פאר אמציהו, ער איז געווען א גוטער קעניג און ממילא האט ער מצליח געווען מיט די מלחמה אויף אדום, but ביידע וועגן, ואין נחת, ער האט נישט געהאט קיין נחת פון ביידע, ווייל ביידע האבן געזינדיגט, ביידע האבן געדינט עבודה זרה, זיי האבן נישט געלערנט די מעשה השם צו דאנקען און לויבן און בעטן אויף ווייטער. אמר רב פפא, היינו דאמרי אינשי, דאס איז וואס מענטשן זאגן, בכי ליה דמר למר דלא ידע, איך האב געוויינט צו א האר און ער האט זיך נישט געמאכט צו טון, חייכתי למר, איך האב געשמייכלט צו דעם, ולא ידע, און ער האט אויך נישט, דלא ידע, ער האט אויך נישט גארנישט צוגעלייגט קיין קאפ דערצו. וויי ליה למר דלא ידע בין טב לביש, וויי פאר די מענטש, פאר די האר וואס ווייסט נישט וואס געשענט, ער ווייסט נישט א חילוק טאמער ס'איז גוט אדער שלעכט, he responds the same way as if nothing happened, דאס איז א terrible זאך. so ס'דא וואס פרעגן קשיות אויף א עניו, אויב ער טרעפט א גרעסערע מענטש און איינער וואס איז חשוב'ער פון אים, איינער וואס קען בעסער לערנען פון אים, זאגט ער, אה, יענער איז סאך גרעסער פון מיר, איך קען נישט צוקומען צו זיין פיס טריט, ער איז זייער גרויס. ער טרעפט איינעם וואס איז ווייניגער פון אים, קלאפט ער זיך ווייטער, ווען ער וואלט געווען אין מיין מצב וואלט ער געווען סאך גרעסער פון מיר. נאר פרעגט איינער, איז דען א טיפש, ער ווייסט נישט אז עס איז דא מענטשן וואס ער איז גרעסער פון, עס איז דא מענטשן וואס ער איז נידריגער, כ'מיין פארוואס האלט ער זיך אין איין קלאפן? אבער ווען ס'קומט צו גאווה פרעגט קיינער נישט די קשיא, א מענטש טרעפט א בעל גאווה טרעפט א מענטש וואס איז ווייניגער פון אים, איז פשוט ער האלט זיך גרויס, איך בין דאך סאך חשוב'ער פון אים, קוק וויפיל בעסער איך בין פון אים, ער טרעפט איינער וואס איז וואס איז גרעסער פון אים, אנשטאטס מודה זיין העי דער מענטש האט talent, דער מענטש האט מעלות, זאגט ער העי ווען איך וואלט געהאט זיינע מעלות וואלט איך געווען סאך גרעסער, so טאמער דו accept סט די שיטה ביי גאות, מאך נישט אזוי שטארק אוועק די שיטה ביי ענווה, ס'דא אזא זאך פון ערליכע אידן זענען געווען ביי ענווה, there is nothing wrong with it. ווייל ווען מ'האט אויפגעבראכן די חומת העיר ביי די siege אויף ווען בבל האט ארומגענומען ירושלים שטייט אין פסוק ויבואו כל שרי מלך בבל וישבו בשער התווך. וואס מיינט דער שער התווך? זיי האבן זיך דארטן באזעצט ביי די שער התווך. אמר רבי יוחנן משום רבי שמעון בן יוחאי, מקום שמחתכין בו הלכות, it was a cutting board, מ'האט גע'פסק'נט, געשניטן שטיקער, מ'האט גע'פסק'נט הלכות, ווי איז דאס געווען אויפן הר הבית? האבן געשמועסט ס'איז געווען דריי levels פון בית דין, איינס ביי די טויער פון די פון די הר הבית, איינס ביי די עזרה, און איינס איז געווען די לשכת הגזית, so דארטן האט מען געשניטן הלכות. אמר רב פפא, היינו דאמרין אינשי דאס וואס מענטשן זאגן באתרא דמרא תלא ליה זייניה, די פלאץ ווי די קעניג לייגט אוועק זיין special sword, זיין סימבאל פון שטארקייט, ווען מען פארלירט א מלחמה, תמן כלבי רעיא כלסי תלת, כלסי תלה, דארטן גייט דער פאסטוך אויפהענגען זיין ביליגע כלים, זיין water bottle, זיין נארישע שטעקן גייט ער אלץ דארטן אויפהענגען, ס'איז א בושה, ס'איז נעבעך אין די פלאץ ווי מ'האט גע'פסק'נט אזעלכע גרויסע שאלות, דארטן האט מען געזינדיגט, שטייט דארט אין פסוק, ויבא כל שרי מלך בבל וישבו בשער התווך, זיי האבן זיך דארטן באזעצט. סימן על שדי בתים לא תאונה. אמר רב חסדא אמר רבי ירמי' בר אבא, מאי דכתיב וואס איז פשט אין פסוק אין משלי על שדה איש עצל עברתי איך בין אדורך געגאנגען אויף די פעלד פון א פוילע מענטש, ועל כרם אדם חסר לב איך בין אדורך א וויינגארטן פון איינעם וואס האט נישט קיין סאך שכל, והנה עלו כלאי חמשונים, פשו פניו חרולים, ס'איז ארויפגעוואקסן דארטן אלע סארט דערנער, אלע סארט ווייסט די wild זאכן וואס וואקסן wild, וגדר אבניו נהרסה די gate די border איז צושטערט געווארן, על שדה איש עצל עברתי זה אחז, ער הייסט א פוילע מענטש ווייל ער האט געסטאפט די לערנען תורה, ער האט צושטערט די עבודה אין די בית המקדש, איז ער considered א אחז, מ'וועט זען ס'קומט צו פון א פוילקייט, מ'לאזט נישט די מענטשן טון וואס מ'דארף צו טון, ועל כרם אדם חסר לב זה מנשה, ער האט אויסגעמעקט די נעמען פון די אייבערשטער אין די ספר תורה און ער האט צושטערט די עבודה, ער האט אריינגעלייגט דארט אין יעדע פלאץ וואו ס'איז געשטאנען די שם המפורש אין די תורה האט ער אריינגעלייגט די שם עבודה זרה. והנה עלו כלאי כמשונים, זה אמון, דאס איז דער אמון הרשע, דער זון פון מנשה, וואס אין זיינע צייטן איז די בית המקדש, דער מזבח געווען אזוי ליידיג אז ס'איז literally געווען spider webs אויף די בית, אויף די מזבח ווייל מ'האט עס נישט גענוצט. כסו פניו חרולים זה יהויקים, וואס ער האט פארדעקט די לעכטיגקייט פון די אייבערשטער, וגדר אבניו נהרסה זה צדקיהו, וואס ער איז געווען א צדיק שנחרב בית המקדש בימיו, ער האט די בית די גדר אבניו דאס איז די די בית המקדש איז חרוב געווארן אין זיינע טעג ווייל ער האט געקענט מוחה זיין און למעשה האט ער נישט מוחה געווען. so די פסוק רעדט דארטן וועגן ווי עס איז געגאנגען פון מדריגה צו מדריגה how it went from bad to worse. סוף מלכות יהודה איז געגאנגען אזוי step by step, קודם האט מען אויפגעהערט לערנען תורה, דאס איז געווען בימי נחש, ער האט אוועקגעשטעלט די יסוד, ער האט פארשוועכט די ספר תורות, ער האט פארשוועכט די מזבח וואס מנשה האט געמאכט, און דאס האט צוגעברענגט אז עס איז געקומען אסאך עבירות בימי אמון, דאס האט צוגעברענגט צו די תועבות, די די וואס מען האט געטון אין public גרויסע עבירות בימי יהויקים, און דאס האט צוגעברענגט צו די חורבן בימי צדקיהו, אלץ וואס מען וועט זען מער details ווייטער אין די גמרא. ואמר רב חסדא, אמר רבי ירמי' בר אבא, ארבע כיתות, אין מקבלות פני שכינה, אונז האלט מיר קג עמוד ב', קג עמוד א' אינגאנצן די ברייטע שורות. סאו ס'איז דא פיר שיטות, פיר מדריגות פון מענטשן, פון בעלי עבירה וואס אין מקבלות פני השכינה. ווער זענען די פיר? כת לצים, כת שקרנים, כת חניפים, חניפים, כת מספרי לשון הרע, די וואס רעדן פון אנדערע שלעכטס. כת לצים זעט מען, דכתיב שטייט אין פסוק משך ידו את לוצצים, דער אייבערשטער נעמט אוועק זיין הענט פון די וואס זענען לצים, ער וויל נישט האבן קיין שייכות מיט זיי, ער וויל נישט קומען נאנט צו זיי. כת שקרנים דכתיב שטייט אין פסוק דובר שקרים לא יכון לנגד עיני. כת חניפים דכתיב כי לא לפניו חנף יבוא, דער אייבערשטער וויל נישט האבן איינעם וואס איז א חונף. כת מספרי לשון הרע דכתיב כי לא קל חפץ רשע אתה לא יגורך רע, צדיק אתה ה' ולא יהיה במגורך רע, דער אייבערשטער וויל נישט אז ס'זאל זיין איינער וואס איז busy מיט לשון הרע זאל זיין לעבן אים. ואמר רב חסדא בר ירמי' בר אבא, מאי דכתיב וואס איז פשט אין פסוק לא תנא אליך רע ונגע לא יקרב באהליך, לא תנא אליך רע מיינט שלא ישלוט בך יצר הרע די יצר הרע זאל נישט געוועלטיגן אויף די מענטש, ונגע לא יקרב באהליך שלא תמצא אשתך ספק נידה בשעה שתבוא מן הדרך, א מענטש קומט אהיים פון א לאנגע נסיעה זאל די פרוי זיין ריין ער זאל קענען מקיים זיין מצוות עונה, ווייל די גמרא זאגט אז אהלו מיינט די פרוי. סאו ווען א מענטש קומט צוריק פון א לאנגע שווערע וועג, אויב די פרוי איז א ספק נידה איז עס סאך שווערער ווען די פרוי איז א וודאי נידה, ווייל אויף א ספק נידה רעדט ער זיך איין אה סתם א פרומע נישט דו מאכסט זיך סתם נאריש, האסט יא געזען האסט נישט געזען, ס'איז גארנישט און ממילא קען מען נכשל ווערן, ווען ס'איז א וודאי נישט ריין ווייסטו אז ס'דא א דין א תורה ס'דא א כרת ס'דא א איסור כרת און ממילא איז זיך מתגבר, סאו די ספק נידה איז סאך שווערער. דבר אחר לא תנא אליך רע שלא יבאסוך חלומות רעים והרהורים רעים, ער זאל נישט האבן קיין שלעכטע מחשבות, שלעכטע חלומות, מ'זעט מענטשן וואס האבן די פחדים, לעבן ממש אין א גיהנום, זיי קענען זיך נישט קיין עצה געבן, זיי קענען זיך נישט בארואיגן. ונגע לא יקרב באהליך שלא יהא לך בן או תלמיד שמקדיח תבשילו ברבים, וואס דרשנ'ט ברבים פארדרייטע הגדות, פארדרייטע דרשות, און ער ברענגט חרפה פאר זיינע רעביס פאר זיינע עלטערן, און די צענזור האט ארויסגענומען דא כגון ישי הנוצרי, דער יאשקע איז דא געווען די דוגמא פון דעם, דער poster child פון דער זאך, ער איז געווען א תלמיד חכם, ער האט מקבל געווען פון גרויסע רעביס, און ער האט פארדרייט terrible דרשות, עד כאן ברכות אביו, ביז דא איז די ברכה פון די טאטעס, מסתמא די ברכות זענען געזאגט געווארן דורך דוד, ער האט דאך געשריבן די תהלים, ער האט געשריבן א הדרכה פאר שלמה זיין זון, די נארמאלע וועג איז א טאטע בענטשט זיין זון אז ער זאל נישט האבן קיין יצר הרע, ער זאל האבן גוטע שלום בית, ער זאל נישט האבן קיין הרהורים רעים און ער זאל האבן חשוב'ע וואוילע קינדער. מכאן ואילך ברכת אמו, פון דא און ווייטער, דאס הייסט די נעקסטע פסוק איז שוין די ברכה פון בת שבע די מאמע פון שלמה, כי מלאכיו יצוה לך לשמרך בכל דרכיך, על כפיים ישאונך וגומר, פן תגוף באבן רגליך, על שחל ופייסן, שחל איז א לייב, פייסן איז אזוי ווי א python, פייטאן, python? python, א סארט snake, יא, שחל ופייסן תדרוך וגומר, תרמוס כפיר איז א קליינע לייב ותנין אויך אזא סארט שלאנג. עד כאן ברכת אמו, די מאמע זארגט זיך אלעמאל פאר די safety פון די קינד, זאל זיין careful קיין שלעכטע חיות זאלן דיך נישט באדערן, דאס איז שוין א מאמערישע ברכה. מכאן ואילך ברכת שמים, פון דא און ווייטער שוין די אייבערשטער'ס ברכות, ס'איז דא ג' שותפים באדם, דאס איז די דריי different ברכות וואס איז אין די קאפיטל, קג עמוד ב', כי ויחשך ואפלתהו, כ'האב געגליסט אין דיר, כ'האב דיך ראטעווען, אשגבהו, איך גיי דיך מחזק זיין, פארוואס כי ידע שמי, דאס איז די אייבערשטער אליינס, יקראני, דו וועסט מיך רופן, ואענהו, און כ'וועל אים ענטפערן, עמו אנכי בצרה, אחלצהו, איך וועל אים ארויסנעמען פון די צרה, ואכבדהו, און איך וועל אים מכבד זיין. אורך ימים אשביעהו ואראהו בישועתי, די פסוקים זענען געזאגט געווארן, די אייבערשטער רעדט דארט, און די אייבערשטער ווי שטארק די אייבערשטער האט געוואלט האבן שייכות מיט די אידן, מיט שלמה המלך, און אים אפהיטן פון אלעם שלעכטס. אמר רבי שמעון בן לקיש, מאי דכתיב וואס איז פשט אין פסוק וימנע מרשעים אורם את זרוע רמה תשבר, ס'איז א פסוק אין איוב, וואס מיינט דאס? מפני מה, מען קוקט אויף די ווארט רשעים, איז די עין פון די ווארט רשעים איז like א טפח אויף ארויף, אין other words it's like a half a line out of the word, די גאנצע ווארט שטייט straight, די עין איז ארויפגעפושט, וואס איז פשט? מפני מה עין של רשעים תלויה, פארוואס איז עס העכער? די reason אויף דעם איז, כאילו ס'וואלט געשטאנען די ווארט רשעים אן די ווארט עין. כיוון שנעשה אדם רש מלמטה, אזוי ווי א מענטש ווערט א ארעמאן אויף דער וועלט, דאס הייסט א ארעמאן מיינט מען נישט financially, נאר ער האט נישט קיין חברים, ער איז isolated, ער איז segregated, אינגאנצן אפגעטיילט פון אנדערע מענטשן, נעשה רש מלמעלה, גייט ווערט ער אויך פארהאסט ביי די אייבערשטער, סאו דאס איז מרומז אין רשעים, ס'איז א לשון רבים, צוויי מאל רש, רש מלמטה און רש מלמעלה. פרעגט די גמרא אויב ס'מיינט ביידע, דאמאלס לאז אויס די עין, ולא נכתביה כלל, שרייב סתם רשעים, וואס דארפסטו דרש'נען, ס'איז א האלבוועגס ארויף, ס'איז אזוי ווי ס'וואלט געשטאנען רשעים, שרייב ארויס רשעים plain, סאו רבי יוחנן און רבי אלעזר וויל דיך זאגן אז ס'איז דא א exception to the rule, נישט אלעמאל רשעים מיינט א ווייל ער האט געטון א עבירות. חד אמר, איינער זאגט אז די עין איז געשריבן געווארן מפני כבודו של דוד וואס כידוע דוד האט געהאט אסאך שונאים, אבער ער איז נישט געווען קיין רשע, סאו די רשעים, די רשעים מיט א עין, נאר רשעים are included אין די כלל אז מ'איז פארהאסט אונטן און מ'איז פארהאסט אויבן as well. ס'איז אבער דא די exception to the rule, ווייל א רשע מעג מען פיינט האבן, א צדיק טאר מען נישט פיינט האבן, סאו צדיקים טאר מען נישט פיינט האבן. און אויך אונז ווייסט מען די עם הארצים האבן פיינט א תלמיד חכם. מילא that's not א כלל אז אזוי ווי מען האט אים פיינט דא האט מען אים פיינט אויבן. ואחד אמר איינער זאגט אז מען האט געשריבן די עין משום כבודו של נחמיה בן חכליה, ער האט אויך געהאט אסאך שונאים אבער ער איז נישט געווען קיין רשע צו ווייזן אז נאר רשעים are included אין this כלל אז ראש למטה איז א ראש למעלה אבער נישט קיין צדיק. תנו רבנן האבן געלערנט אין א ברייתא, מנשה היה שונה חמישים וחמשה פנים בתורת כהנים, אונז ווייסט מען ספר ויקרא איז די שווערסטע, ס'איז דא אזויפיל דקות'דיגע הלכות, שווערע הלכות, האבן מיר געלערנט 55 פשטים אין תורת כהנים כנגד שני מלכותו אקעגן יעדע יאר פון זיין קעניגרייך, האט ער געהאט אינגאנצן א אנדערע דרש, נייע דרשות, נייע פשעטלעך אויף א אנדערע אופן, א תורת כהנים ווייסט מען די שווערסטע פון אלע, די גמרא זאגט אין ברכות דף י"ח עמוד ב', די פסוק זאגט, הכו את הארי בתוך הבור, מ'האט געשלאגן די לייב אין די גריב ביום השלג אויף א שנייעדיגע טאג. so בניהו בן יהוידע האט געלערנט ספרי דבי רב ביום השלג, ווי דאס מיינט בימות החרף, בימות החורף אין די ווינטערדיגע טעג, און תוספות איז מסביר וואס איז די שייכות צו ספרי דבי רב, וויאזוי איז דאס מרמז אויף תורת כהנים, זאגט ער די תיבת הארי וואס שטייט אין פסוק דאס איז מרמז אויף דער לייב, דאס איז תורת כהנים, ס'איז די שווערסטע פון אלע אנדערע, אזוי ווי די ארי איז די שטערקסטע פון אלע חיות, אזוי איז תורת כהנים די שווערסטע פון אלע. אחאב, שמונים וחמשה האט געדרשנט 85 פשטים אין ספר ויקרא. ירבעם, מאה ושלושה געווען 103 פשטים אין ספר ויקרא. וואס רעכנט מען דא אויס? און די מהרש"א איז מסביר אז די reason פארוואס זיי האבן פארלוירן זייער עולם הבא, זיי האבן באקומען אזא שטארקע עונש, איז נישט געקומען פון חוסר ידיעות, פון נישט וויסן די דיני התורה. זיי זענען געווען גרויסע תלמידי חכמים, זיי האבן געוואוסט די כח פון א בית המקדש וואס מאכט נענטער די מענטש צו די אייבערשטער, זיי האבן געוואוסט אז די טוען עבירות גייט זיין עונשים, אבער מיט דעם אלעם האבן זיי decided זיי גייען גיין against דעם, פאר דעם האבן זיי באקומען די פולע עונש, ווייל ווען איינער ווייסט איינפאך נישט ווייסט ער נישט, גייט מען נישט משפט'ן אזוי. איינער וואס איז א learned man, ער פארשטייט און ער ווייסט און ער קען די הלכות, מיט דעם אלעם איז זיין מורא דעמאלס איז חטאו גאר גאר גרויס. תניא האבן געלערנט אין א ברייתא היה ר' מאיר אומר, אבשלום, אבשלום דער זון פון דוד וואס האט מורד געווען אין דוד המלך, אין לו חלק לעולם הבא, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק ויכו את אבשלום, זיי האבן דערשלאגן אבשלום וימיתוהו מ'האט אים געהארגעט, so ס'איז צוויי לשונות פון הרג'נען, ויכוהו מ'האט אים געהארגעט בעולם הזה, וימיתוהו מ'האט אים געהארגעט ער זאל נישט האבן קיין חלק לעולם הבא. תניא האבן געלערנט א דריטע ברייתא רבי שמעון בן אלעזר אומר משום רבי מאיר, אחז ואחזיהו זענען ביידע געווען קעניגן פון יהודה, וכל מלכי ישראל, און אלע אידישע קעניגן פון מלכי ישראל שכתוב בהן ויעש הרע בעיני ה', זאלסטו וויסן לא חיין זיי גייען נישט אויפשטיין ביי תחיית המתים, ולא נידונין גייען אפילו נישט באשטראפט ווערן אין גיהנום, זיי גייען float ן דארטן אין outer space, גייען נישט האבן קיין גענז, זיי גייען נישט האבן קיין תיקון, זיי גייען זיך דארטן דרייען terribly, א מענטש וואס גייט דורך גיהנום, eventually וועט ער כאטשיג האבן א תיקון, ער וועט אנקומען ווי ער דארף אנקומען, אבער די מענטשן האבן נישט געהאט קיין שום תיקון, they were just expelled from די גאנצע מענטשהייט, פון די גאנצע העכערע וועלטן, און זיי בלייבן דארטן אינדרויסן. שטייט אין פסוק וגם דם נקי, די עבירות פון מנשה, וגם דם נקי שפך מנשה הרבה מאוד עד אשר מילא את ירושלים פה לפה, so פשוט מיינט מען פה לפה מיינט פון איין טויער פון ירושלים ביז די צווייטע טויער פון ירושלים געווען אנגעפילט מיט בלוט, לבד מחטאתו חוץ פון די עבירות אשר החטיא את יהודה לעשות הרע בעיני השם, so חוץ פון דעם וואס ער האט געמאכט די פאלק זינדיגען האט ער געהארגעט אזויפיל אידן ס'האט זיך געגאסען בלוט פון ביידע זייטן, אבער קען דען מען דען אנפילן גאנץ ירושלים מפה אל פה מיט בלוט? איז דא צוויי תירוצים אויף דעם, מהיכא תרגמא אין בבל האט מען געענטפערט שהרג את ישעיה, ישעיה איז געווען זיין מאמע'ס טאטע, זיין זיידע, ער האט אים געהארגעט און זיין נשמה, די נשמה פון ישעיה הנביא, איז equal אזוי ווי די אלע אידן וואס זענען דארטן אזוי ווי ס'פה לפה, ס'איז כאילו די גאנצע פלאץ איז געווען אנגעפולט מיט בלוט ווייל ער איז געווען אזוי חשוב. פארוואס עפעס זאגט פה אל פה מרמז אויף ישעיה? ווייל ישעיה הנביא איז געווען אזוי גרויס אין זיין דור אזוי ווי משה רבינו, ביי משה רבינו שטייט פה אל פה אדברה בו, so ישעיה was equal, so דאס איז מרמז אויף ישעיה הנביא. במערבא אמרי אין ארץ ישראל האט מען געזאגט שעשו צלם משוי אלף בני אדם, ער האט געמאכט א ריזיגע צלם און ער האט געהייסן טויזנט מענטשן עס טראגן יעדן טאג ובכל יום ויום הורג את כולם, פשוט from the weight, עס איז געווען, מהר"ל לערנט, עס איז געווען אזוי שווער, ער האט זיי געהייסן זיי מוזן עס טראגן, די weight crushed them under, און יעדן טאג זענען זיי געהארגעט געווארן, האט מען זיי דן געווען, די מהרש"א לערנט מען האט אים דן געווען פאר צוויי זאכן, סיי אויף עבודה זרה און סיי שפיכות דמים, ער האט געמאכט מען זאל דינען די צלם און אויך ער האט געהארגעט טויזנט מענטשן יעדן טאג, ממילא דאס איז די צוויי זאכן, דאס איז די צוויי עבירות פון דעם האט ער באקומען אזא שטארקע עונש, נאר וואס איז די פה אל פה? מהרש"א זאגט א beautiful פשט, ביי די צוויי לוחות איז דאך געווען פינף, איך מיין די לוחות זענען געשריבן פינף אויף די זייט פינף אויף די זייט, אנכי איז די ערשטע אויף די רעכטע זייט, און לא תרצח איז די ערשטע אויף די צווייטע זייט, so דאס איז פה אל פה, די צוויי לוחות, די צוויי דפים, אויף דעם האט ער געזינדיגט מיט דעם וואס ער האט געהארגעט די טויזנט מענטשן אויף אזא אופן. sorry. ואמר רבא אמר רבי שעשו צלם מעשה אלף בני אדם בכל יום ויום הורג את כולם. כמאן אזל הא דאמר רבה בר בר חנה. ווי וועם גייט די שיטה פון רבה בר בר חנה אז שקילה נשמה של צדיק אחד כנגד כל העולם כולו. ער האט געזאגט אז ס'שטייט דאך וצדיק יסוד עולם, איין צדיק איז אזוי ווי די גאנצע וועלט, אפילו פאר איין צדיק ער קען האלטן די וועלט ארויף, לכאורה ווי וועלכע פון די צוויי שבטים עט שטימען, כמאן דאמר ישעי' הרג, ווייל מנשה לויט די שיטה אז ער האט געהארגעט ישעי', ער געווען איין צדיק און האסט אנגערופן מילא את ירושלים פה לפה אז ס'ווערט equal אזוי ווי ער האט געהארגעט די גאנצע שטאט, זעהן מיר אז ס'גייט מיט דער פסוק פון איין מענטש איז equal צו די רעסט פון די וועלט. שטייט ווייטער ביי די עבודה זרה וואס מנשה האט געמאכט, כתיב שטייט אין פסוק וישם את פסל הסמל אשר עשה בבית האלוקים, ער האט גענומען די גרויסע צלם און האט עס געלייגט דארטן בבית האלוקים, עס שטייט אין פסוק פסל בלשון יחיד, איין על איין געטשקע, וכתיב שטייט א צווייטע פסוק והעמיד האשרים והפסילים, א לשון רבים, איז געווען איינס אדער איז געווען עטליכע? אמר רבי יוחנן בתחילה עשה לו פרצוף אחד קודם האט ער געמאכט איינס, ער איז געווארן comfortable דערמיט, ולבסוף עשה לו ארבעה פרצופים האט ער געמאכט פיר געטשקעס, כדי שתראה שכינה ותכעוס די אייבערשטער כביכול זאל זען יעדע זייט ווי ער האט זיך נאר קוקן ווי ער האט זיך נאר דרייען זאל ער זען א צלם, ער האט געוואלט אויפרעגן וואס מער. now די די עבירות וואס די האבן די דריי קעניגן האבן געטון אחז מנשה און אמון, each of them איז געגאנגען let me outdo the other one, איך וויל ווייזן ווי איך קען טון א גרעסערע געטשקע, א גרעסערע עבירה און אויפרעגן די אייבערשטער אפילו מער. so די ערשטע איז געווען אוועקשטעלן די צלם אין די בית המקדש. אחז העמידו בעליה, אחז האט אוועקגעשטעלט די צלם דארטן אויף די צווייטע שטאק פון די בית המקדש, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק, און קעניג יאשיהו וואס איז געווען א אייניקל פון מנשה האט ארויסגענומען פון יהודה אלע מיני עבודה זרה פון דארטן, ואת המזבחות אשר על הגג עליית אחז וגומר נשא צמדך, ער האט צעשטערט אלע מזבחות וואס מען האט אוועקגעשטעלט דארטן אויפן דאך. פארוואס האט ער אוועקגעשטעלט מזבחות אויפן דאך? ווייל די געטשקע איז דארט געווען און ער האט עס געלייגט אויפן דאך, ממילא האט ער דארטן צוגעשטעלט מזבחות צו קענען מקריב זיין פאר די געטשקע. מנשה העמידו, מנשה איז געגאנגען איין step ווייטער, ער האט אוועקגעשטעלט די געטשקע בהיכל אינדרויסן פון די קודש קדשים, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק ביי מנשה, וישם את פסל האשרה אשר עשה בבית אשר אמר ה' אל דוד ואל שלמה בנו בבית הזה ובירושלים אשר בחרתי, איך האב אויסגעוועלט אין ירושלים אין די בית המקדש מכל שבטי ישראל אשים את שמי לעולם, און ממילא דארט האט ער אוועקגעשטעלט דארטן אין בית המקדש אליינס לעבן די קודש קדשים האט ער אוועקגעשטעלט די מזבח. אמון האט די געטשקע. אמון האט געלייגט נאך א מדריגה, והכניסה לבית קדשי קדשים האט אריינגעלייגט די געטשקע אין די קודש קדשים שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק כי קצר המצע מהשתרע והמסכה צרה כהתכנס. so על פי פשטות די נביא זאגט דארטן אז די די soldiers פון די פיינט זענען געקומען ס'וועט זיין אזויפיל אז ס'גייט נישט בלייבן קיין איין פלאץ אין ארץ ישראל ווי זיי גייען נישט זיין. so מ'גלייכט עס צו צו די blanket וואס א מענטש ליגט אויף דעם, טאמער ס'איז צו קליין, די פיס בלייבט אויפגעדעקט, און די זעלבע זאך די דעק, די די בעט איז צו קליין, די דעק איז צו קליין, אזוי ווען ס'דא די געטשקעס אין גאנץ ארץ ישראל, ס'גייט זיין אזויפיל soldiers וואס גייען אייננעמען, עס וועט נישט זיין קיין פלאץ ווי זיך צו באהאלטן. מאי כי קצר המצע מהשתרע, אמר רבי שמואל בר נחמני אמר רבי יונתן, קצר המצע, זה, דאס איז די בית המקדש, ס'איז צו קליין מלשרר עליו שני רעים כאחד, ס'איז נישטא קיין פלאץ פאר צוויי, ס'קען נישט זיין סיי די שכינה און סיי די געטשקע, איינער פון זיי מוז ארויסגיין. so די להשתרע איז אדער צוזאמגעלייגט פון צוויי ווערטער מלהשתרע רעיא אז צוויי פריינט זאלן דארט זיין, אדער פשוט לערנט דער רשש משתי רעים, צוויי פריינט, ס'איז נישטא קיין פלאץ פאר צוויי צו זיין צוזאמען. ומאי והמסכה צרה וגומר כהתכנס, אמר רבי שמואל בר נחמני, רבי יונתן כי הוה מטי להאי קרא הוה קא בכי, רבי יונתן איז אנגעקומען צו זיין פסוק האט ער זיך גענומען וויינען, מי שכתוב בו כונס כדין מי הים, דער גרויסער באשעפער וואס שטייט, ער האט אריינגענומען די וואסער אין די ים אריין, ער האט געמאכט א יבשה, ער האט געקענט זיך א עצה געבן מיט די גאנצע וועלט, היעשה לו מסכה צרה, ער זאל האבן א פראבלעם א קליינע געטשקע זאל זיין זיין competition זאל אים אויפרעגענען, און אויף דעם האט דער נביא געוויינט, דער וואס קען פארברייטערן די וועלט, און אפילו די וואסער קען ער צוזאמנעמען, כונס כדין מי הים, ער האט געמאכט גרויסע borders די וואסער זאל נישט קענען קומען צו די יבשה, ער זאל האבן א פראבלעם מיט competition, דאס איז די תוצאה אבער פון די עבירות פון די אידן, יא, ס'קען נישט זיין צוזאמען מיט די אייבערשטער. אחז ביטל את העבודה, אחז האט צעשטערט די עבודה אין בית המקדש וחסם את התורה, ער האט גע seal ט די תורה, ער האט עס געמאכט פאר א פארמאכטע ספר, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק, צור תעידה חתום תורה בלימודו, ער האט צוגעבינדען די עבודה וואס דאס איז די עדות אזוי ווי א certificate, א proof, א תעודה אז די שכינה רוהט ביי די אידן, און ער האט פארזיגלט די ספר תורה פאר די תלמידים אז זיי זאלן נישט לערנען קיין תורה. מנשה האט צוגעלייגט א עבירה וקדר את האזכרות, האט ארויסגענומען די אייבערשטער'ס נאמען וואו עס איז געשטאנען די ספר תורה די אייבערשטער'ס נאמען האט אריינגעלייגט די נאמען פון עבודה זרה, והרס את המזבח ער האט צעשטערט די מזבח. אמון האט צוגעלייגט נאך עבירות, ושרף את התורה האט פארברענט די תורה, והעלה שממית האט ארויפגעברענגט spider webs על גבי המזבח האט נישט געלאזט ליגן קיין עבודה, ממילא געווען spider webs אויף די מזבח. אחז התיר את הערווה, אחז האט עובר געווען אויף איסור עריות, ער האט געטון נאכאמאל און נאכאמאל ביז ס'איז געווארן ממש אזוי ווי א היתר. מנשה איז געגאנגען נאך א נידריגע מדריגה פון עריות, בא על אחותו האט געוואוינט מיט זיין שוועסטער. אמון האט געזינדיגט, בא על אמו האט געוואוינט מיט זיין מאמע, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק, כי הוא אמון הרבה אשמה, און די ווארט אמון איז אזוי ווי א לשון פון אמו, ער האט געזינדיגט מיט זיין מאמע. רבי יוחנן ברבי אלעזר, חד אמר איינער זאגט ששרף את התורה ער האט פארברענט די תורה, וחד אמר שבא על אמו ער האט געוואוינט מיט זיין מאמע. אמרה לו אמו האט די מאמע געזאגט, כלום יש לך הנאה ממקום שיצאת ממנו איז דען דאס א תאווה בכלל צו זינדיגען מיט א מאמע פארוואס ביסטו אינטערסירט אין דעם? אמר לה האט ער געזאגט דו מיינסט איך טו עס פאר מיר? כלום אני עושה איך טו עס עפעס נאר אלא להכעיס את בוראי אויפצורעגן די אייבערשטער דאס איז הרבה אשמה ער האט געטון א עקסטרע עבירה סתם סתם צו זיין דווקא אויפצורעגן to be in the face פון די אייבערשטער און צו מאכן מער בכעס. נו, די גמרא גייט יעצט רעדן וועגן יהויקים, ער האט געטון א גרעסערע עבירה מער פון אלע. כי אתא יהויקים אמר, ווען יהויקים איז געקומען האט ער געזאגט קמאי לא ידעי לארגוזי, אה, די פריערדיגע האבן נישט געוואוסט וויאזוי אויפצורעגן די אייבערשטער, I'll show you. כלום אנו צריכין, די איינציגסטע זאך וואס מען דארף, חס ושלום אזוי צו זאגן, אבער אזוי האט ער געזאגט, דארף, די איינציגסטע reason וואס מען דארף האבן די באשעפער, אלא לעוררו, everything else קען מען זיך א עצה געבן, די זון איז די פראבלעם, אונז דארפן דען האבן די זון, אונז האבן שוין א נייע עצה, מען דארף אפילו נישט האבן קיין זון. יש לנו זהב פרווי, ס'דא אזא רויטע מין גאלד וואס שיינט זייער שטארק, שאנו משתמשים בו, אונז קען מען דאס נוצן פאר די לעכטיגקייט, מען דארף שוין מער נישט האבן קיין זון. יטול אורו, זאל דער אייבערשטער נעמען זיין לעכטיגקייט, ווייל אונז דארפן עס נישט האבן, so let him take what he has, וואס איז דא און ער זאל זיך גיין. אמרו לו האבן די צדיקים פון די דור געזאגט, והלא כסף וזהב שלו, דו זאגסט אז דו האסט גאלד, די גאנצע גאלד באלאנגט פאר די אייבערשטער שנאמר לי הכסף ולי הזהב נאום השם צבאות, אמר להם האט יהויקים געזאגט, אה, ס'איז געווען זיינס, כבר נתנו לנו, ער האט עס שוין אונז געגעבן שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק אין תהלים, השמים שמים לה' והארץ נתן לבני אדם, ס'איז דער אייבערשטער טאקע באשאפן די גאנצע וועלט, אלעס זאל דארטן קענען זיין, אבער איין זאך האט מען נאך געדארפט האבן, די אור השמש, דאס קומט פון הימל, אבער היות אונז קען מען זיך שוין א עצה געבן דורך די גאלד, אויב אזוי קען ער נעמען זיין לעכטיגקייט, אונז האבן זיך שוין אליינס מסדר זיין. אמר ליה רבא לרבה בר מרי, פארוואס האט יהויקים געטון אזויפיל עבירות, מפני מה לא, אויב ער האט געטון אזויפיל עבירות, מפני מה לא מנו את יהויקים צווישן די וואס האבן נישט קיין חלק אין עולם הבא, אויב ער איז געווען אזא מין בעל עבירה, האט אזוי אויפגערעגט די אייבערשטער, פארוואס איז ער נישט פון די וואס האבן נישט קיין חלק אין עולם הבא, משום דכתיב ביה, ווייל ס'שטייט דארטן ויסע דברי יהויקים, ווען די די מער ווערטער וואס ער האט געזאגט דארטן, ותאוותיו אשר עשה, די עקסטרע תאוות וואס ער האט געטון, ונמצא עליו, וואס פארוואס ונמצא עליו וואס מ'האט געטראפן אויף אים, פארוואס האט מען אים נישט אויסגערעכנט אין די משנה, אין other words די פסוק פרעגט אזוי ווי א קשיא, ווייל מען זעט אזויפיל עבירות, פאר דעם האט מען אים נישט אויסגערעכנט, לכאורה וואלט געפאסט מען זאל אים אויסרעכענען צווישן די וואס האבן נישט קיין חלק אין עולם הבא. מאי ונמצא עליו, רבי יוחנן ורבי אלעזר, חד אמר איינער זאגט שחקק שם עבודת כוכבים על אמתו, ער האט געטאטאד די נאמען פון עבודה זרה אויף זיין מקום הברית, וחד אמר שחקק שם שמים על אמתו, ער האט דאך געשריבן די אייבערשטער'ס נאמען צו פארשעמען, דאס איז ונמצא עליו, ס'איז געווען literally physically אויף אים. אמר ליה האט רבה געזאגט, רבה בר מרי געזאגט צו רבא, במלכים לא שמעתי, אין משנה זעה איך טאקע נישט פארוואס מען האט נישט געציילט יהויקים, אבער בהדיוטות ביי די פשוטע וואס מען רעכנט אויס אין די משנה וואס זיי האבן נישט קיין חלק אין עולם הבא, שמעתי האב איך יא געהערט פארוואס מען האט נישט אריינגעלייגט א צווישן די הדיוטות, ווייל מפני מה לא מנו את מיכה, ס'דא א צווייטע וואס מען וואלט געדארפט אריינשרייבן מען האט אים נישט אריינגעשריבן, און איך האב געהערט א reason אויף דעם, מפני מה לא מנו את מיכה, פארוואס האט מען נישט אריינגעשריבן מיכה צווישן די וואס האבן נישט קיין חלק אין עולם הבא, even though ער האט חוטא געווען, ער האט מחטיא געווען אנדערע מיט עבודה זרה מער פון וואס ירבעם האט געמאכט, און אשר פתאום מציאה לעוברי דרכים, היות ער האט געגעבן הכנסת אורחים, הכנסת אורחים איז איז מער יותר מקבלת פני השכינה, ממילא האט ער יא א חלק אין עולם הבא, מ'זעט די גרויסקייט פון הכנסת אורחים, ס'האט אזא כח אז ס'ווישט אפ אפילו אזויפיל עבירות ער האט חוטא געווען און מחטיא געווען אנדערע, ער האט געטון הכנסת אורחים, האט ער א כפרה, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק כל העורב ושב אל הלוויים, ס'שטייט נישט, מ'טרעפט נישט אזא פסוק אבער ס'איז עפעס מרומז אין פסוק אז ער האט געטון געוואלדיגע הכנסת אורחים, און ממילא דאס איז א reason פארוואס ער האט יא א חלק אין עולם הבא, מ'האט נישט אויסגערעכנט צווישן די וואס האבן נישט. אין ארץ ישראל איז דא א גרויסע מחזיר בתשובה, געבט אסאך דרשות אויף הידברות, עס איז א גרויסע channel אין ארץ ישראל, ער ברענגט דארטן, ער הייסט, ס'איז א funny נאמען, just slipped my mind, ברענגט ער דארט אז ס'דא עפעס א רב ראט, ער שרייבט נישט קיין ערשטע נאמען, איז געשטאנען אין די line ביי א government office, ער האט געדארפט עפעס certify ען, ער דארף עפעס ברענגען, מסתמא ער האט געדארפט א notary, איך ווייס נישט וואס איז געווען, ער האט געדארפט האבן עפעס דארטן, ער האט געדארפט עפעס האבן, און ער איז געשטאנען דארטן מיט די שורה, אין front פון אים איז געווען א פרייע פרוי וואס האט געברענגט א גאנצע פעקל papers, but she was missing one important document, און דער secretary דארט וואס איז דארט געזעצן זאגט I'm sorry I קענט העלפ יו, דו האסט נישט אלע papers איך קען דיך נישט העלפן. so פארשטייט זיך she threw a fit and she washed the floor with her, ס'איז געווען גרויסע בזיונות, זי האט זיך באוואשן אין front פון די גאנצע שורה, און ס'וואס very uncomfortable, so דער רב ראט האט געבעטן זיין אייניקל, גיי קויף עפעס א טרינק און געב עס איר. so פיין, די פרוי האט נישט געהאט קיין אהנונג פון ווער ס'איז געקומען. דער רב ראט קומט צו צו זיין chance, און די פרוי פרעגט אים, זענט איר דער וואס האט געשיקט די קינד צו קויפן? זאגט זי יא, זאגט ער, נאר א חרדישע איד קען טון אזא זאך. זעט איינער איז uncomfortable צו קענען העלפן, דאס איז א אידישע מידה. so מ'זעט וואס מ'קען אויפטון מיט הכנסת אורחים, אויפטון, מ'קען מקרב זיין וויפיל אידן זענען, ס'דא א גאנצע book, אשל. פון מעשות פון מענטשן וואס זענען געווארן פרום נאר דורך בעלי תשובות. מיין favorite story דארט איז געווען אז איינער איז אנגעקומען צו א רב, ער זאגט ער וויל ווערן פרום, פרעגט אים איך האב נישט קיין פראבלעם, זאג מיר נאר וואס איז געשען, זאגט ער איך בין געקומען פון איינע פון די western states, איך האב נישט געהאט קיין שייכות צו אידישקייט. און מ'איז געגאנגען אויף א biking tour, מ'האט אנגעהויבן אין Turkey און מ'איז דורכגעפארן ביז ארץ ישראל פון איין מדינה צום צווייטן אויף א bike דורכגעפארן אין אלע מדינות ביז מ'איז אנגעקומען קיין ירושלים. עס איז אנגעקומען צום כותל, קומט דארטן א ליובאוויטשער בעט אים בבקשה לשים כיפה, וואס אנטון א קאפל, טון א טובה, טון א קאפל, ניין ער האט אנגעטון די קאווערד קאפל, איך ווייס מ'זעט די מענטשן זיי האבן מורא עס גייט אראפפליען, walk ט ארום, און all of a sudden קומט א ווינטל און וואוש ס'גייט א פלי אראפ. That very second one of those holy doves left a dropping square on my head, דאס איז מיר באשערט צו גיין א קאפל, זאל עס כאטש זיין א נארמאלע קאפל, פעלט מיר נישט אויס צו האבן פון די פייגלעך זעלבסט. שוין, שטייט אין פסוק אין זכריה, ועבר בים צרה והכה בים גלים. על פי פשטות מיינט די פסוק ס'איז א נבואה פאר די אומות העולם ס'וועט זיין לעתיד, ס'וועט זיין אזויפיל צרות אויף זיי, ס'וועט זיין אזוי ווי די כוואליעס פון די ים, ס'וועט קומען איין צרה נאכן צווייטן אויפן גוים. אמר רבי יוחנן, זה פסלו של מיכה, ווען דער אייבערשטער האט אריבערגענומען די אידן דארט אין די ים סוף, געווען געוואלדיגע כוואליעס דארט, מען האט געשפאלטן די ים, איז מיכה אריבערגעגאנגען מיט אים, אבער ער האט געהאט דארטן די שטיקעלע וואס איז געשטאנען דארט די שם המפורש, וואס מיט דעם האט מען געמאכט א עגל הזהב, דאס איז די צרה וואס האט אונטערגערייצט די אייבערשטער ווען מען איז אדורך די ים סוף, so ווען די אידן זענען ארויס פון מצרים, האט משה געוואלט ארויסנעמען די קאסטן פון יוסף אים ארויסנעמען, האט דאך באשוואוירן, די ברידערס האבן באשוואוירן יוסף מען גייט אים ארויסנעמען פון מצרים, אבער די מצרים האבן עס אריינגעלייגט אין די נילוס, מיט שווערע א שווערע שווערע קאסטן, it was below the water surface, האט משה געשריבן די שם המפורש אויף א שטיקל און עס אריינגעווארפן אין נילוס אז ס'זאל ארויפקומען, און די ארון איז ארויפגעקומען. מיכה איז געקומען באהאלטענערהייט און האט ארויסגענומען די בלעך און האט עס גענומען מיט זיך, so ס'איז געלעגן ביי אים א לאנגע צייט, ביז ס'איז געקומען די זמן פון די עגל, האט ער עס אריינגעווארפן, ס'איז דאך געשטאנען עלי שור, עלי שור מיינט דאך פאר יוסף וואס איז מרומז אין שור, so און דורך דעם איז ארויסגעקומען דער קעלבל, דאס האט ער מיטגענומען. תניא האבן געלערנט אין א ברייתא, רבי נתן אומר, מגרב, גרב איז געווען, גרב איז געווען דער פלאץ ווי מיכה האט געוואוינט, דארט איז געווען די official פלאץ פון די עגל, לשילה, ווי די משכן איז געשטאנען איז געווען אפגערוקט שלושה מילן, so ס'איז דא די famous צוויי שיעורים די רבי אברהם חיים נאה מיט די חזון איש און אלע שיעורים וואס מ'קריגט זיך ארום, so ווי ווייט איז דריי מיל, לויט די רבי אברהם חיים נאה איז עס two point eight eight kilometers, לויט די חזון איש איז עס three point four five six, three and half, נישט נישט צו ווייט, גענוג close אז והיה עשן המערכה ועשן פסל מיכה די רויעך פון ביידע קרבנות להבדיל מסאוון זה בזה ס'זענען ארויפגעגאנגען זיי האבן זיך אויסגעמישט צווישן איינס און צווייטן מרוב כעס אויף די חילול השם וואס איז געווען ביקשו מלאכי השרת לדחפו האבן די מלאכים אים געוואלט הרג'נען מיכה און צושטערן דורך דעם די גאנצע עבודה פון די געטשקע. אמר להן הקדוש ברוך הוא האט דער אייבערשטער געזאגט צו די מלאכים הניחו לו לאזטס אים אפ, פארוואס? מפני שפיתו מצויה לעוברי דרכים, ער געבט עסן פאר מענטשן ער טוט הכנסת אורחים און ממילא לאזטס אים אפ, ועל דבר זה, און אויף דעם ווייל די אידן האבן נישט מוחה געווען פאר מיכה, נענשו אנשי פלגש בגבעה, פאר דעם איז ארויסגעקומען די מעשה פון פלגש בגבעה, מען האט אפגעווישט דארט און געהארגעט אזויפיל אידן פון שבט בנימין, פארוואס? ווייל מען האט נישט מוחה געווען, מען האט געדארפט מוחה זיין, מען האט נישט מוחה געווען, דאס איז געווען די עונש. אמר להם הקדוש ברוך הוא, בכבודי לא מחיתם, עטס האטס מוחה געווען דארטן, ווייל ווען ס'קומט צו מיין כבוד, ווען מיכה האט מקטיר געווען געטשקעס, האט עטס גארנישט געטון. אבער על כבודו של בשר ודם, ביי די מעשה פון די פלגש מ'האט אים מאנס געווען מחיתם, דא זענט עטס געווארן זייער דערשראקן, אויף דעם גיי איך ענק מעניש זיין, ס'וועט קומען א terrible מלחמה. so even though מיכה איז געווען זייער נאנט צו די משכן אליינס, אבער די אידן האבן געזאגט נע, ס'איז נישט פאר אונז, מ'דארף נישט מוחה זיין. מה שאין כן ווען די פלגש איז געהארגעט געווארן נאכדעם וואס מ'האט אים מאנס געווען, דאס איז שוין געווען א פגם משפחה, suddenly האט מען געדארפט מוחה זיין, ס'איז געווען א terrible חילול השם האבן זיי געזאגט, מ'דארף זיך מלחמה האלטן, מ'האט מלחמה געהאלטן מיט שבט בנימין, מ'האט געהארגעט אזויפיל, so די די קומט אויס די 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 פחד די די זיך דערשרעקן פון די עבירה פון די פלגש האבן זיי געזען אלס א personal פגם, so they went personal און זיי האבן געהארגעט אזויפיל מענטשן, מה שאין כן ביי די אייבערשטער, די בכלל זענען זיי נישט געווארן אזוי אינטערסאנט. so ס'איז נוגע פאר אונז יעדע איינער ווייסט אמאל זעט מען איינער טוט טוט עפעס א עבירה, מען זאגט עכ, ס'איז נישט אונזערע דרך איז נישט געווען מוחה צו זיין, ס'פאסט נישט ווער בין איך, suddenly ווערט מען א עניו ווען מ'לאזט עס פאר אנדערע, אבער ווען לאמיר נאר try ען יענער זאל דיך טשעפענען, כ'רעד צו מיר אליינס, אבער זאל מיך טשעפענען, דעמאלטס וועט שוין suddenly ווערן כבוד התורה, ס'וועט זיין א חילול השם, מ'איז מחיוב מוחה צו זיין און טאמער נישט איז א terrible זאך. ר' שלום שוואדראן האט דערציילט ער איז אמאל געווען אין אמעריקע, ער האט געוואלט פארשטיין וואס איז פשט אז אידישקייט אין אמעריקע איז געווען אין אזא שוואכע מצב דעמאלטס, זאגט ער איז איינגעשטאנען ביי א איד אויף שבת, און נאך די time שבת was over האט ער שוין אלעס פארשטאנען. האט ער געזען ווי די יונגל פון די בעל הבית שפילט זיך דארט מיט עפעס א מוקצה'דיגע זאך, און די טאטע האט באמערקט, האט געזאגט, קינד לעבן, ס'פאסט נישט, ס'איז מוקצה, מ'טאר עס נישט touch ן, שבת טאר מען עס נישט touch ן. פרעגט אים רבי שלום, וואס שרייסטו נישט? זאגט ער, דארפסט פאר אונזער דרך איז צו גיין מיט א רואיגקייט, דארפסט פארשטיין, דער קינד זאל נישט ווערן traumatized, מ'דארף גיין צוביסלעך. אינמיטן די סעודה האט א צווייטע קינד איבערגעדרייט עפעס א crystal vase, א טייערע vase, און עס צובראכן אויף shards, און דא איז suddenly געווען א צעקה גדולה, מרה עד מאוד, פרעגט אים טאטע וואס איז געשען? זאגט ער, דו דארפסט פארשטיין, ווען א קינד behave ט זיך נישט, דארף מען עס אריינלייגן אין פלאץ immediately, it shouldn't get worse, מ'דארף אים לייגן אין פלאץ, רבי שלום זאגט יעצט פארשטיי איך שוין, קומט צו די עבירות פון די אייבערשטער, ניין דארטן דארף מען גיין בנחת, אבער עס קומט צו דיינע פראבלעמען, דא suddenly איז א massive issue, עס איז נישט קיין תכלית, מ'דארף עס מסדר זיין, on that note have a wonderful evening and thank you for listening.